Вай баккхачара олуш хьадеана къамел ду-кх иза. Ша-шен къобалвина волчу берашка Ӏуьйра ламаз хан хилча, цхьаьна кхойкху заман чохьа, цу заман чохь да а дой, иблис ханнас кӀорни хууш шуна когаш охьа, Делан лайна, ма гӀатталахь, мерза наб ю хьуна, хьайн мерза наб елахь олий, тӀе и дех охьатаӀадеш. Цу заман чохь АллахӀ Дела хьан дуьхьа аьлла, шен этта ког хьала а айина, Дела хьан дуьхьа туху аса аьлла, и ког цо дӀатоьхча, аса когаш кхиъна Ӏаш волу неӀ аса, иблис кӀорни аса ханнасина дӀакхетар бу шуна и ког, и неӀаргӀула чу а доьжна, цуьнан букъ бур бу шуна. Бераш, хӀора Ӏуьйра ламазана, и ханнас кӀорни букъ бур ду шуна, Ӏуьйра ламаз шен хенахь дала ду шуна, Далла гергахь узниг, уггар дезниг ду аша элира, устаз ду аьлла, иштта дуьйцуш дара вай баккхачара иза. МашаАллахӀ. Далара бераш, Ӏуьйра ламаз шен хенахь далала деза йолуш Ӏамал йина яц Делан лайно элира. Хьаьста муха элира бераш, бус ца хиллаза Дела а хьахвина, Ӏуьйра ламаз шен хенахь долчул деза ду шуна, бус ца хиллаза мерза наб бина, Ӏуьйра ламаз шен хенахь дара элира яц устазо. Иштта олуш дара вай баккхачара, сайна хьахеза заман чохь. Хьаьста элира аьлла, вайн эзарза хезна, бӀозза хӀетте а хезна суна, бераш, вовшийн дукха а дезаш, вовшийн даша а дезаш, Делан парз цӀена дӀа а луш, хьарам-хьанал а къастадеш, хӀара Дела а хьахвеш шу дӀадуьйла, вай цигахь цхьаьна хир ду аьлла хьайса. Ша шун бохьа хир бу шу аьлла. Иштта олура вай баккхачара. АлхьамдулиллахӀ. Дала сагӀа дойла хьайса. Дела, сайна аса хезниг дуьйцу хьуна.